Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suama llulla majilla mataratanchipa awqan kichkan wawqillaykuna paykuna kaqaya chaykaramunchikña riki kunan tuta sábado 23 de mayo, 23 de mayo wawqillaykuna paykuna. Entonces kay semana ramuqllatañam tukuchkan kay killapas. Kunan hinata ripuchakunqaña kay killapas, yaw. Claro, pues. Bueno, paqarintinachusmi. Bueno, ya un día menos, un día más, ¿qué más da? Nisunña. Chayna wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:09 de la noche. Haykaypiña katarikulachkanchik riki willakuykunata qhiperikuykuspa. Bien, qallaysunchik apurallaman taytanchik sutinpi rimakuykuy llapallaykichikpaq sapakamaman wasikichikpi llaqtaykichikpi kay wayri wasintakama chayaykamuchkanchik riki a través de redes sociales, plataformas digitales, internet y chaynataq FM, chay mayqin kaspapas wayra wasimiki. Kay llaki riki wawqillaykuna pallaykuna, bueno, kay llakiyta dejachaykuspa Marina Guerramantaraq rimaykusunchik. INDECI chayñataq Marina de Guerra del Perú niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kunan punchawmanta riki kay lamar qucha piña piña kachkanqa o tarikullanqa. Chaynata niwachkanchik kay Marina de Guerra del Perú chaynataq INDECI nisqanwan kuskanchakuykunku hinaspa nichkan llapachallan kay costanchik desde Tumbes hasta Tacna wawqillaykuna pallaykuna kachkanqa sachakuypi piña piña kachkanqa hasta 26 de mayo mamallay mama kimsa punchaw hasta marteskama niwachkanchik. Chayna niwachkanchik aviso de hidronay, hidronab, hidronab, bueno, chayriki niwachkanchik sabadomantam qallaykunqa kay litoral sur, litoral centro nisqanmanta, por ejemplo, San Juan de Marcona, Callao, chaykuna riki sachakuypi kanqa, mientras norte lawmanñataq paqarinmantaña. Kunansi qallarichkan riki kay sur lawmanta, hinaspa kay wayra riki seguramente kay anticiclón del Pacífico chay pukumuchkan chay wayra riki hanay lawman puririnqa paqarinña wak norte lawman chayanqa. Chaymi niwachkanchik INDECI kay asunto kasqanrayku ya amaña challwaq lluqsiychikchu nispa riki lamar quchapi kaqkunata, lamar quchallamanta mikuqkunata, chay challwaqkunata, pescadores artesanal paykunata nichkan. Ancha suspendikuychik actividades portuarias y de pesca. Portuarias nispa niwachkanchik carga, descarga de productos wawqillaykuna pallaykuna, buquikunata riki kuyutiyachinqa lamar qucha alto mar ukumanraq taspitiakuspan chaypi accidentipas kanman chay niwachkanchik suspendisqa kachun actividades portuarias y de pesca nispa iskayninta wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik iskayninta. Mallay, mamay manchay. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik kaypi actividades deportivas acuáticas, campamentos de playa chaykunata suspendinkichik. Porque a veces kayna lamar quchakuna raputiyaptinqa kusisqa wakiqkunaqa riki pawarichkanku, ay lamar quchawan pukllaq riki. Wakiqninqa hakuchikyá playata fin de semana playapaq hakuchik upyakamus tomakamus fiestata rurakamusun nispa riki paykunata pas nichkanmi yanqata qunqayta nishuta lapuramuspa playa playanpi tiyachkaqta kuska kuskata karpantinta qipikusunkichikman nispa suspendiychik nispa nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataqa nichkantaq riki autoridadkunata, autoridadkuna ya qawariychik chaykunata qawariychik. Hasta 50% de altura, mamallay mama. Haykataq chayqa, haykataq chayqa, hayka metrotaq chayqa, 2, 3 metros altura, no sé. Puede superar 50% de su altura habitual, niwachkanchik. Imayna chay altura habitual wawqillaykuna pallaykuna, no sé, hayka metrotach pawakun chaymanta mas nishucha kanqa nichkanmiki. Bueno, qhawan qhawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna kasukunanku kayqa lamar quchapi kaqkunapaq yaw. Chayñataq riki kay sasachakuy qayna punchaw nirqanchikña wak Pampa Cangallupi doctor mana atendiyta munasqachu warmata nispa. Iskay watachayuqta. Chaysi maman riki rabiamanta kay Huamangamanña apamusqa fiebrewan kasqa chay warma mana atendiyta munasqachu. Kunanñataq personal de salud de los licenciados kay Huamanga llaqtapi wak licenciados lawpi mana atendiyta munasqachu warmata kunanqa tawa watayuqtaña. Chay warma riku wawqillaykuna pallaykuna callepi pukllaspachu chay wichiykusqachu chay chay jeringa nisqan chay inyección chay jeringa chay chaywan tuqpirukusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin maman riki apurawllan wawaqaptin riki qawayku hinaspaqa pasan riki quizá chay jeringaq karqapas drogayuqpas venenoyuqpas imayuqpas kakunchik o hampiyuqpas sidayuqpas kanmanchik chay sidosuta tuqpiruptinkuqa. Chaynapi riki maman apurawman pasachisqa riki kay mama Cintia Llantoy sutintapas niwachkanchik. Kay mama Cintia Llantoy, 29 años, comerciante ambulante, justamente callepi riki warmantin karqa y chaykama warmacha travieso warmacha riki seguramente chay awqawan pukllaspachu chaykuspa imaynaya pero chay awqawan tuksikurusqa. Hinaptin riki ahí mismo riki warmataqa marqarispa riki aseqaykachin centro de salud de los licenciados nisqan. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna personal de salud mana atendinchu. Imaynanpi? Porque chaypi chay punkupi kaqkuna, chay cupo hukkuna, chay emergencia atendenapaq siempre kachkan es personal administrativo paykuna DNIninta apamuy may DNInin DNIninta apamuy maypi panichanchikpas riki mana apuraman DNInin kallpanchu hinaspa hikutan atendecha pero mana atendisqachu wawqillaykuna pallaykuna mana atendisqachu DNIninmanta. Kaypi nini wawqillaykuna pallaykuna imapaqtaq chay doctorkuna chaypi kachkanku. Está bien, lo parte administrativo llumpay importante wawqillaykuna pallaykuna. Kay chayanman hasta Ministerio de Salud protocolokunata hurqumunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Primero es salud de las personas, chaychusmi kay hospitalkunapi o centro de saludkunapiqa. Imaynamá chay warmata mana atenderqakuchu, está bien, ya atendichkasaqku, correa mamay, DNIchanta aparamuy hampatawan nispa chiki mandaykullanmanku. Vamos a regularizar, ya esta es emergencia nispa, pero como awqachalla, awqachaqa riki, eso no pasa nada. Como chakrapi a veces kichkawan riki, aunque kichkawan imapas tuqpirukunchik, no pasa nada. Pero wawqillay, ¿qué tal chay awqa kanman riki tóxico nisqanniyuq, venenoyuqpas o hukaqnin drogadictopas tuqpikururqapas, no sé, porque a veces chay jeringakunata riki manam inyeccionllapachu utilizanchik riki. Imakunapaqpas utilizachkanku, wawqi, por ejemplo, chay chay jeringachakuna a veces chay carga, descarga de tinta nisqankunatapas ruranku para muchas cosas, chay jeringa sirvikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinqari kaypiqa facilla karqa rikaw, ya es una emergencia ya atendichkasaqku ya. DNIchantay aparamuy hampatan nada más. Pero mana riki atendiyta munankuchu mamaña chaypi hikutakuchik atendipaychik atendipaychik hasta fotografías wawqillaykuna pallaykuna fotografiakunata hurqurunku personal chaypi llamkaqkunapata al final ni atención kanchu. Un llamado a Diresa, llamado a Red Salud Huamanga. Mana atendiyta munaspaq mejor wasinkuman chay doctorkuna o enfermerachu pi yachay kakunpas ripukuchunku wawqillaykuna paykuna. Está bien la parte administrativa llumpay importantema porque imaynatam justificanki. Pero a veces kaynapi riki hospitalpi postapi ninku primero papelniyki chaymantaña atendisayki. Wañuy patam kaqta nispaqa primero imaynatas atendinku pero kayna casopi mana. Primero es documento. Documentoy kanqa atendisayki manachu kanqa mana. Imamá chayqa wawqillaykuna pallaykuna me parece indignante kaykuna pasakun riki centro saludpi. Y yaqa llapan centro saludpi kaynata qhawachkanchik, denuncia chayamun akan Pampa Cancallumanta, kunan kay licenciadosmanta, licenciadospiqa achkañam queja wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamantaqa manam primera vezchu chay queja licenciadospi. Hayninpapas chay Ocrospi, Ocrospipas hinallachu chay doctor kachkan, red saludpi llamkaqpa familian kasqariki chaypi doctor. Munasparin, mana munaspa mana, munaspa atindin, mana munaspa mana, chayna Ocrospipas kachkarqa doctor. ¿Qué está pasando wawqillaykuna pallaykuna kay doctorkunawan o técnicollachu llamkankupas? No sé, la verdad. Mal, muy mal kaykuna wawqillaykuna pallaykuna pasakun llaqtanchikpi. Chaynallata wawqillaykuna pallaykuna kay yunkapi yunkamanta chayamun kay willakuy imapira huchallikun kay iskay wawqichanchikkuna tayta Emilio Kiwi Cabrera chaynataq Teodor Curo. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna wañukullanman kasqa porque yakuman risqaku, o sea mayuman nisunchik, mayuman risqaku yanta maskaq. Yachasqanchik hina kay mayukuna riki kay para tiempo, lluqlla tiempo aparqarin llapa qirukunata, sachakunata, chay kachkan riki mayupi yanqaña pallakunallapaqña riki, pero wakiqkunaqa riki mana playachapichu, wakiq mayukunaqa riki kuchus kuchu mayukuna riki, rincón rincón ninku, rinconada ninku chaynakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiq lawllapimiki playa playalla riki sumaqllataña purichkan mayuqa, pero wakiq lawkunapiqa ranrallatañam urqam kay Vinchos mayu, Cachi mayu ranrallataña urayta purikun, puquypiña astawan piña piña playanqa kanchuma. Pero es que yunka lawaman wakiq lawkunapiqa kan playan. Kay pasakusqa kay centro o distrito de Samugari, wak Lamar lawpi wawqillaykuna Samugari lawpi. Paykuna riki yaqa nichkanchik yanta pallaq risqaku ima imapaq mana kikinkupaqchu, sino que risqaku fiestan riki hamuchkanqa iglesia evangelicapa. Chay Samugaripichi kachkan seguramente una iglesia evangélica, entonces chaypaq riki risqaku. Ña yantataq apamusqakuña chay buquenpi. Chay nichkan riki kutimuchkasqakuña chay pallaruspanku yanta qipiyniyuq. Chayna llantantinsi wawqillakuna chay buque riki puytikuykun. Tikrakuykun y chaypi kay iskay wawqichanchikkuna wañukun. Iglesia evangélica kaspaqa hermanokunachik o pastor imarapas kan. Chay nichkanchik imallapira huchallikurqa porque imaynanpitaq kay mayu apakunman karqa, porque mayuqa riki o mejor dicho kay vidataqa riki Tayta Dios waqaychan runankunapataqa riki, pero mala muertepi imaynanpiraq kay wawqichanchikkuna wañukullan, chayta ñuqapas tapukullani, tapuyllay tapukullani, porque taytanchik yachan riki imaynanpi apakusqanta, qipikusqanta riki. A ver, kaypi kachkan video, chay videota riki ñawinchaykusunchik wawqillaykuna palaykuna, qawaychikyá kaqay kaypi. Waqay waka buquichata hurquchkanku, challparura buquichanta. Raqchi raqchi mas anachapiq playa kachkasqa. Kay uralawman raqchi raqchi. Waqay yantanpas hinalla, yantantapas waqay qiruchankunata waqay wakinalla yantantinta. A ver, huk videochus kachkan mas sumaqcha, a ver, hukninta qhawaykusunchik, icha chaynallachu kachkanpas cortochallataqa videopas kasqa. Mana hatun suchu. A ver, vamos a ver el otro video. Es la misma otro. Kayqa casi la misma, pero hinataya qawaykusunchik. A ver, qhipan kusuchuykachispa kaynam pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kayna rikuq kay bullata kayna rikuq pallaykuna llaki pasaruña yunkapipas kay Samugarin lawpi. Iskay wawqichanchikkuna riki chinkasqa kachkan chaychallaman chundiku mas ura urallaman aparun chay maskachaykunanku rikaw kay hermanokuna kayna llakiypi riki wañukullanku mana normal wañuypichu. Es lamentable kaynakuna pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, mas rimari chayñataq kay Picharipi, Picharimañataq illasunchik, Picharipipas kay llakiy pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Ima llakiytaq chay? Agenciapi nin, agenciapi o paraderopi nisunchik ya, paraderopi, terminal ninchik tariupiqa, terminal, paradero, agencia, bueno. Chaypi riki warma pukllachkasqa, motopas sayachkan, hinachkaptin auto sarurullan warmachata wawqillaykuna pallaykuna chaypi pukllaqta, manachu chay chofer qhawarikurqa, imaynam chay kaypi miraykachisunchik kay fotota, qhawaychik kay fotota, miray. Ahí está, kaq kay ñawpaqchami kaychapi kachkan kay bultucha hina chaymi warmacha wawqillaykuna sanuchallarqa, sanuchallarqa. Nachanpi kay pukllanachanpi suchu suchucha kan riki chay pukllanacha ruedachayuq anchaywan riki pukllachkarqa hinatin carro arrancaykun hinaspan wawqillaykuna pallaykuna sarurullanman kasqa. Mejor ya kay partita qhawaykusunchik videowan, videopas kachkanmi wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, a ver, a ver, manachus kaypiqa rikukunchu. Maschata bajaykusunchik y menos yaykachisunchik porque este video es tremendo gama altawan hurqusqa kasqan video. Ahora sí, ahora sí. Ajá, con eso se qhawakunqa. Corrichaykachisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi auto sayachkan, kay makichawan churachkani, kaq kaypi auto sayachkan. Kaypiñataq warmacha pukllachkan, hinaspanmi kay auto arrancaspan sarurun kay warmachata. A ver, qhawarisunchik, qhawarisunchik. Está cuando cruza solo, no se mira, mira. No se mira. Mira. A ver, warmacha carruchachu wak imachay wak tanqachkarqa, sarurun. Pasado, mira. Ah, kallpaykunkuña. Qhawanta pasan. Está rodando así, está dando vueltitas. No, pues adelante estábamos, amigo, ¿no? No, pero cuando estaba al otro lado estaba, pues, la dirección estaba. A ver, yapatawan, yapatawan, warmacha puklla, ah, carruchawan pukllachkasqa, waqay, carruchawan pukllach, carrucham kasqa, kunaspa musharunchikña, qaychik tanqachaspa waqay. Solo no se mira, mira. No se mira. Mira. No pasado, mira. Pasaron wawqillaykuna, panillaykuna, chayna. Llakiy pasakurullan kay yunkapipas Picharipi. Ah, kaypi mana ya niwanchikchu chay warmacha. Seguramente hospital o postaman apanku chaypi riki qhawarinankupaq. Quizá ya ukunchantapas tuqyaymarachinpas imachallantapas, porque wakpiqa sayariykuspan waqachachkan warma. Manam wakpi notakunchu wawqillaykuna pallaykuna. Chay como si fuera natural chaynam kachkan chay sayariykuspan chaqay warmachan warmachaqa taytanchu akpi yachay payman riki samakuykuspa chaypi sayanpa kachkan. Wakin sayaptinqa segura mana wañurqachu antes de autolla wak manachu llasacharqa imayna wak auto hawanta warmachapata pasarun. Wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari chayñataq riki kay problemapas kachkantaq kay ñanninchikkunapi kayqa pasakurun kay Cora Cora nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik kay fotota. Según kay foto qhawasqanchikmi hina wawqillaykuna pallaykuna imataq pasarukunman karqa camión de carga chay Volvo ya chay hatun Volvo ya kay chakata mana muyuyta atispan kay huk lawnin qipa kimsa ruedanqa qipanpi kimsa ruedan wawqillaykuna pallaykuna warkurayarusqa. Kaq kaymi kay fotom nitichata qhawakuchkan kay kay ruedan warkurayakuchkan waqtanparusqanpas. Kaqay kaypi qhawakuchkan kay lawmanta y kay cargantañataq kaymanta qhawasun chayta qipanmanta chayta con su carguita más. Kay sumaq tapasqachara cargachantan baqachaykachinanku hinaspam derechananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasakurun kay Cora Cora nisqanpi. Chaysi riki kay Cora Coramanta waka Limaman riq carrokunapas wakta chakakurun riki wak carreterapi wakun hatun carguero camión hinaptin carrokuna Limaman riq ichañataq Cora Coraman riq lliw sayakurunku nichkanmiki ancha carropa purinansi riki wak uraylawpis. Qichqapampa nin wak Pukyulaw chay Qichqapampa chaypi wak mayu riki kasqa chay mayu riki seguramente curva un poco curva cerrada ninkuchu chaypi kay hatun hatun carro chakakurunman kasqa hinaptin mana pasanchu carrokuna nichkanmiki. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawraq kayqa pasakusqa. Qayna punchawraq wak carro chakakurusqa y chaysi qayna punchawmanta chayraq wakiqkunachiki chay transbordowan riki chimpa imarullanku utaq riki pasa imarullanku paykuna chayraq kay fotota chayachimun wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku chaypi carrokuna sayakuchkan colarayakuchkan desde qayna punchawmanta chaymi nichkan riki maquinaria ya carro ya riki rispan yanapaykullachu claro pues necesita un carro grúa y kay llaqtanchikkunapiqa mana kanchu chay carro gruakunaqa wawqillaykuna pallaykuna solamente camión remolque o carro remolque chaychakunalla chayqa atiymanmanchu waktaqa necesita un carro grúa especial wawqillaykuna pallaykuna utaq carganta bajarachispa chaywanqa tumpata riki nallawanpas taksallawanpas narunmankum sayamarachinmanku o maquinaria tal vez pero no sé chaysi mañakullanku riki wawqillaykuna pallaykuna maquinaria especial chay camionta derechaykunanpaq. Pase kanchu, pase kanchu sector Qichqa Pampa desde desde qayna punchawmanta nichkanchik riki. A ver, kaypi kachkanmi kay video, videoyuqmi kachkan kaypas, a ver, qhawaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, a ver, horapas avanzachkantaq, ya son ya 8:30, noticia internacional rimananchikta naruwasunchik, atrasaruwasunchik, haqayta, desde Parinacocha, waknaña carropi sayakuchka wawqillaykuna qhawaychik. Camiones o buses, claro, camiones y buses interprovinciales sayakuchkan. Kaq kaypipas incluso gas apaqpas kaq kay ñawpaqpipas kaqay otro otra empresa ima empresa ya wakakunpas. A ver, cupos, cupos P dice. Kaq kaypi chay carro chakaraykuchkan kunan chaykama seguramente chayanqa. A ver si hay un poco de audio. Ha atravesado un poco más, A se ver, hubiera sepamos volteado. uyarinanchikpaq. Bueno, hay muchos vehículos varados, mayormente vehículos grandes como buses, tráileres, aquí en el sector de, al entrar a Jechcapampa, si uno viene de Puquio hacia Coracora, ¿no? Donde están parados desde el día de ayer aproximadamente, desde las 2 de la tarde, nos dicen, este tráiler se ha atravesado un poco más, se hubiera volteado hacia la parte baja de este río. Bueno, en cierta manera es un perjuicio, ¿no? Esto ya es negligencia del conductor, donde estamos apreciando muy temprano. Hemos hecho nuestro reporte, pero ahora como ya salió y se ha esclarecido un poco, vamos a darles a conocer. Hay empresas, como ustedes están viendo, tanto que va de Coracora a Puquio, Lima, y como también de Lima, Puquio, Coracora, están varados en ambos márgenes. Estamos apreciando aquí este tráiler que trae material, probablemente sea cemento para la empresa Casa, se ha atravesado, ¿no? Ahí podemos apreciar este tráiler que lleva más de 30 toneladas, ¿no? De cómo ha quedado. Esto es negligencia del conductor y nos puede perjudicar tantas personas que tenemos prisa para llegar a nuestro destino. Estamos apreciando de esta manera, hoy ya un poco más clara, ¿no es cierto? Que estamos viendo por acá y bueno, es así. Amigo, buenas. Buenos días. ¿Cómo está? ¿Qué pasó, amigo? ¿Cómo está? Buenos días. ¿Qué tal? ¿De dónde viene usted? De Pisco. De Pisco. Usted es el conductor del tráiler. ¿Qué pasó, amigo? ¿Qué falló? Me cerré mucho ahí, no me di cuenta. ¿Mucha cansancio o algo? No, sino que no me di cuenta, como estaba muy oscuro. Ya. Cerré mucho. ¿A qué hora ha pasado esto? A las 8 de la noche. ¿8 de la noche? Uy, caramba, o sea, desde las 8 hasta me dijeron que era en horas de la tarde. No, 8 de la noche. Y está el camionero en la cisterna que está atrás, es también de allá del mismo sitio donde yo voy a ir. Ya. Ya. ¿Qué está llevando? Cemento. ¿Cemento para qué empresa? Casa. Casa. Pues ya se ha comunicado ya con los señores. Sí. ¿Qué le ha dicho? Van a mandar una maquinaria para que levante la cola y la empuje. Pucha, esperemos, porque mire, tanta gente que está parado. Sí, sí. Pucha, hay que tener mucho cuidado, pues, maestro. Mira cómo, qué perjuicio nos trae, ¿no? Sí, pues. La verdad. Bueno, muchas gracias. Me dice que estás desde las 8 de la noche. Está el chofer, bueno, ya le confirman que va a venir ya la maquinaria. Todo, como ven, está atravesado acá, no se puede pasar. Hay una margen que han habilitado, pero están pasando vehículos menores, como son las combis, entre otros, ¿no? Combis están pasando, pero buses, camiones grandes no pasa. Así ha quedado este tráiler, señoras y señores. Atravesó un poco más, se iba adentro, ¿no? Un poco más, las llantas de este lado han quedado en el aire, como se aprecia en imágenes. Ahí estamos viendo. Mire, ¿no? Que lamentablemente está trayendo bastante perjuicio a las personas quienes quieren llegar a su destino, tanto de Lima como que vienen a Coracora y también de Coracora a Lima. Imagínense, las llantas están en el aire, como se aprecia en imágenes. Sí pueden pasar vehículos pequeños, combis. A ver, si nos están escuchando en Coracora, necesitan acá unos 3, 4 combis para que puedan llegar a su destino. Si nos están escuchando los transportistas, podrían venir aquí al sector de Quechapampa. Por este sector lo que están pasando los vehículos. ¿Qué está pasando? Toda la noche uno no va a estar, pero usted tiene que comunicar a su empresa. ¿Y qué? ¿Hasta ahora? ¿Yo qué hago, pues, señor? Tienen que mandar la máquina. Ah, tiene que ser más cauteloso, porque cómo va a estar viniendo tarde o con sueño, no sé. Ah. Tienen que tener cuidado, hay niños que están... No, es que tiene que solucionar, tiene que usted estar ahí. Parado allá, ahí hay internet, él está comunicando allá. Pero debe, Mire, ahorita acaba de contestar el ingeniero, pero sin embargo lo para cortando. No da una razón. No da una razón. Claro, al parecer no ha salido. Siendo una empresa. Si esto sabe desde el día de ayer toda la noche, yo hubiera amanecido acá ya. Un cargador, claro, para apoyar, ¿no? Porque muchas personas necesitamos. Si no puede sacarle, por lo menos hacer un pase acá al resto que está parado acá. Si ahí eran avisadas 8 de la noche, hoy día ya está amanecida. Toda la claro, toda la noche hubiera venido la empresa, no hay voluntad. Pues. Debió mandar, o sea, claro. Temprano debió mandar solución, a las 5, a las 4 de la mañana y ahora llega ahorita ya. Claro. O sea, que, o sea, a la hora que le da la gana va a venir. Tiene que estar. ¿Crees que no que somos nosotros? Es su empresa. Estamos acá muriendo de frío. Hay personas que, en verdad, a la noche hay personas que se han ido con ¿En qué? ¿A dónde se está dirigiendo usted, señora? ¿De Lima viene? No, voy. Vas a Lima. ¿En qué empresa? Palomino. Palomino, desde ayer está, desde... Desde ayer, pues, de las 7, 8 de la noche que estábamos acá. Mira, imagínese que yo hubiera llegado ya a la maquinaria, si hay esa voluntad, yo hubiera llegado a la maquinaria a habilitar esta parte, ¿no? Claro. Maquinaria, ¿no? No van a esperar que le diga a la gente, pues. Efectivamente. No va a venir a solucionar. problema. Claro. Toda la Desde noche se ayer, ha tenido. imagínense, desde las 7 de la noche que están parados acá los carros. Si a la noche No es pudieron, posible. hoy Así día, es. Mira, hoy día a las 4 la mandó y habrá llegado. Y hubiera llegado ya, Son lógico, una para hora y media, habilitar. Cora, Cora, hasta acá. Porque No tranquilamente llegas esto podría aperturar ahí, es fácil si hay una maquinaria, ¿no? Arí, kayna wawqillaykuna parillaykuna pasajerokunapas wakin conduckunas piña piñallaña kachkanku. Tienen razón, Está varado en ambos es márgenes. una empresa Como vemos, los mana buses, tráileres particularchu, que no pueden particular usar kaspapas la igual negligencia solución de la propia kanmanña, conductor, rikaw. teniendo tanto Aunque espacio sea cerrados, bultuta y bajachispas, hacer mana esto, bultuta imagínense, bajachiyta munan, amigos, claro, sapallanpas manataq atinqachu bajachiyta, imaynata bajarachin cantidad de cemento. Había escasez. Kayla antes waqtan paramutin kayna kaylaman cemento antes wakna chakaylla chakakururqa, carro wichiykuman karqa kay yakuman, cemento se malograba, más bien más pérdida para la empresa. Ichaqa chay empresapam nichkanmi, chay empresas mana maquinaria mandanchu, ña mandamusayki, ña mandamusayki nichkan, ya pues más más pinqayman riki churakuchkan wawqillaykuna parillaykuna nakunapas, este chay empresapas pinqayman churakuchkan kaywanqa. Bien, chaynam wak sur lawpi pasakurusqa wawqillaykuna parillaykuna, kay ruta Puquio Coracora, cercallapis kachkan llaqta kaytaqa, wakinqa chakillawanña inata chakillawan nispa wakinqa inataña pasakuchkanku kayta cantidad de empresas wawqillaykuna parillaykuna, mana chayllachu kay Coracoraman pistam kasqa kaqay qawachkanchik. Pistam kasqa, kayman churaykusunchik kaqlla, kayta pistata richkan, pero chawpin pedazochallaña. Kayla waklawta riki carro purikun, ruedan purikun, ya no hay pista, ya no hay pavimento, wawqillaykuna parillaykuna, pavimentoraqmi kasqapas kaqalla. Llaspichillata riki ruwarurqa, llaspichillata yaqa papelta hina, chayqa riki ratuchalla tukurun riki, kaypi sutilla pista kachkan, sutilla pista kachkan. Chaynam llaqtanchikkuna kachkan y autoridades, pues, empezando de Congreso, Congreso huchayuq riki kaynakuna pasakunanpaq wawqillaykuna parillaykuna, Congreso huchayuq. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari kay noticia internacional yaykusunchik, porque ya son ya 8:40, 15 minutos challam kaytaq deben kay parte introductoria, pero achka kaptin hinata riki rimanchik, porque paqarinkunapaq riki ya pasarunqaña riki, escuelata willakunanchik. Bien, kay noticias internacionales chayta rimarisunchik wawqillaykuna parillaykuna, kay Corte Internacional, mana kay Corte Interamericana, sino Corte Internacional, Corte Internacional de la Haya waka Europapim kachkan sede, wawqillaykuna parillaykuna, Corte Internacional. Chaypi, incluso kay Corte Internacional pertenecen ONU-man, chayta aclaraykusunchik. Kay Corte Internacional pertenecen ONU-man, mana OEA-manchu, ONU-man. OEA-manja Corte Interamericano, chaynam sutin, iskaymi cortekuna, ya. Kay Corte Internacional de la Haya, ¿no? Utaq nisunchik riki kay ONUpa brazon, kay Corte Penal, paykuna imatataq nin. Kachkanmi, de acuerdo a la Organización Internacional del Trabajo, ley. ¿Ya? Ley, de acuerdo al OIT. Chaypitaqmi chay llaqtakunamantapas, comunidades autónomas o indígenas chaykunapa derechonpas chaypitaqmi kachkan, rikaw. Comunidades campesinakunapas chaymanmi hapipachakullanchik, ¿no? Kay corte, o mejor dicho, kay OIT nisqanmanmiki. Y chaypitaqsi nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay huelgamanta. Kay Perupi karqa chay huelga o protesta nisunchik wawqillaykuna pallaykuna Dina Boluarte tiemponpi. Kunan kachkan huelga o protesta Boliviapi, karunña wak Argentinapipas siempre kachkan, qayna watakuna karqa, kunanpas hinalla kachkan, munaris munaris Argentinapipas huelga. Autoridadkuna riki mana kay huelgakuna kananta munanchu, hinaspa riki balata kachaykarin riki llaqtaman wawqillaykuna pallaykuna, chaymi niwachkanchik kaypi kikin corte. Derecho a la huelga chayqa garantizasqam convenio kachkan libertad sindical, protección del derecho del sindicato nispa chayqa según Organización Internacional del Trabajo, OIT, Chay kay juevisllata hayninpalla qayna punchaw viernes hayninpa juevisllata nin wawqillaykuna pallaykuna desde kay Corte Internacional de Justicia SIG de Justicia kaypiqa nichkan órgano máximo o órgano judicial, mana máximo, sino órgano judicial de las Naciones Unidas. Chaypi niwachkanchik de que unay watañam empresarios utaq llaqtakuna niwachkanchik rikaw manan chay derecho huelgaqa kananchu porque incluso chaqay kay Perupi kachkan criminalización de la protesta social chay nuklawkunapipas manam protestanaykichu, protestanki hinaspaq terrorista comunistam kayna waknam kanki nispa. Chaypi niwachkanchik mana riki reconocinkuchu. Principalmente empresarios y Estado. Estado nispaqa nichkan gobiernokuna nispa ya. Y paykuna nichkanchik mana manam chayaq kananchu. Huelga y bloquear está reconocido por la OIT. O sea, sichum kay Ayacuchopi protesta kanman, ¿no? Alza de combustible kachkinaspa carreterakunata bloquearusunchik. Vía Los Libertadores, ari achka kutiña karun, chay Boluartepi tiempom imataq karqa, no, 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 policiakuna kachkan, no. No puedes bloquear, eso es delito, nichkan rika, leyman hina leyta ruwakuykun kay gobierno peruano, la ley de la protesta o criminalización de la protesta social chaynam sutin chaypa, ama protestanaykipaq riki, no, no, eso está prohibido, incluso policiakuna imanintaq kaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Ari, derechoykim protestanaykipaq, pero runa masikipa derechontaqa manataqma malogranaykichu nispa. Tu derecho termina donde inicia de tu tercero nispamiki paykuna ninku. Chay rimayniyuqmi, pero kaypi niwachkanchik OIT, kaypi niwachkanchik órgano judicial internacional ONU, huelga y bloqueo está reconocido, wawqillaykuna pallaykuna. Está reconocido. Bloqueanki rikaw, kaqaya kay universitariokunapas kunan protestapi kachkarqaku riki, por ejemplo, San Marcos. Y kunan punchaw kachkan protesta Juliacapi, wawqillaykuna, Juliacapi universidadpi, ahí también toma de local. Kay Ayacuchopipas qayninpakunaña pasaronña toma de local, pero chayta imanintaq rector, no, ese es delito, no puede hacer toma de local, no, ese es delito. San Marcospi kay pasaq punchawllapi toma de local karu hinaptin chay mama rectora Jeri imaninta, no, ese es delito, denunciasunchik chay llapa umakunata carcelman richun imun chay toma de localta ruranku nispa. Igual kay Perupipas chay Boluartepa tiemponpi chay protestaq dirigentekunata hatikachachkanku, kachkan procesos judiciales. Kaytayá autoridadkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, autoridades judiciales del Perú qhawarichunku, kaywan definikunanchik nichkan wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, derecho a la huelga y los bloqueos está reconocido en la OIT. Pipas protestayta munanqa, normal. Sichum kanki empleado de alguna empresa en su huelgaman yaykunki por algo, manariki yanqapas yanqachu. Kunanpas kaqaya huelgaman yaykuyta munachkanku trabajadores de la Municipalidad Provincial Huamanga, pero ama huelgaman yaykunankupaq. No se preocupen, no se preocupen, lunes vamos a pagar, primera hora le pagamos nispan wawqillaykuna, pallaykuna. Lunes ama huelgaychikchu, lunes ya pagaran nis chaywan mana huelganankupaq, pero está bien, ya ahorita, bueno, reconocerachikunku rika, porque nichkarqaku kay mayo killa mana suelduyuqmi karunkichu wiraquchas, que no hay problema, pues, yarqaymantachik kakunkichik. Imanankichik nispa nichkaran, vamos a hacer huelga 48 horas niykutin. No, papay, no, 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 lunes nomás vamos a pagar kay semanata, lunes manta qallakuykusunchik, tuititos van a tener su sueldo, no se preocupen niykaramun, pero denunciakuna kachkan. Wawqillaykuna palaykuna hawaq chaqay regidorpas huk regidorpas denunciakuchkan qullqis tukurunña ni sueldopapas haypanñachu. Ahí está wawqillaykuna palaykuna y huklawkunapipas kayqa pasakuchkan wawqillaykuna. Así que ahí está. Pacto Internacional de Derechos Civiles y Políticos niwachkanchik wawqillaykuna palaykuna libertad de huelga es un derecho. ¿Ah? Mana ni Estado, ni gobierno, ni empresa mana wawqillaykuna palaykuna prohibisunkimanchu huelga ruwakunaykitaqa. Puedes hacer toma de local, puede hacer bloqueos. Mana kay Perúpi hinachu, Perúpi hasta policiakunapas nin, donde inicia el derecho de la otra persona, del tercero, ya tu derecho de protesta termina. Ha prohibido bloquear carreteras nispakunaran. Chayna preparasqa kachkan, entonces wawqillaykuna pallaykuna kachkanña kay defendikunanchikpaq. ¿Ah? Este derecho muy importante, riku wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Derecho a la huelga, a las protestas y a los bloqueos. De acuerdo a la OIT, reconocido por Derechos Humanos, ¿ah? Comité de Derechos Humanos de la ONU, chay reconocichkan, reconocichkan Pacto Internacional de Derechos Civiles y Políticos, ¿ah? Reconocichkan a este Organización Internacional del Trabajo, reconocichkan Corte Internacional de Justicia. Ah, kunan chay corte niykaramun kaywan wawqillaykuna pallaykuna defendikuna kanqa kunanmanta qipa punchawmanqa. Es muy importante kay yachananchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq manachu hayninpa Putin riki huñunakururqa kay pasaq semanallataya. Putin riki huñunakururqa, mana mana kay Trumpmantaraq rimasunchik ya kay ordenchampiya. Aunque ña rimarunchikña Trumpmanta, pero riki a ver, a ver. Bueno, mejor Putinmanta, ña Putinmanta qallarinchikña, es igual, aunque hablemos de Trump, de Putin, igual. Pero más, me parece mejor Trumpmanta qallarisunchik ya, Trumpmanta qallaykusunchik, porque esto es más ordenchampi kananpaq. Ya. Imam pasakun wawqillaykuna, panichallaykuna. A ver, un ratito kayta allichaykusaq. Ordenchampi kayta rimaykusunchik ya, chaynapi ariki ama ima problemapas kananpaq. Bien, ahora sí. Mana ima problemas kanqachu. Ya. Hayninpa riki kay pasaq semanata, porque semanaña pasaron, rimarqanchik de que tayta Trump visitasqa Chinata. Llapa empresariokunata, chay empresarios billonarios, mana multimillonarios, sino billonarios, como Elon Musk, Silicon Valleypi kaq jefenta, chaynallataq kachkantaq riki chay hatun huk empresa llapa imapapas dueñon riki, uf, kay bolsa de valorespi llamkaq, uf, chunka multimillonarios, billonarios, no multimillonarios, billonarios, billonninpi qullqin mana millonllanpichu, o sea, mil veces millón, pues wawqillaykuna paykuna billonqa. Mil veces billonmi chay, a ver, mil veces millonmi chay billón wawqillaykuna pallaykuna. Pachak, mana pachakllachu, waranqa. Waranqa kuti waranqam chay billón nisqan. Chaynataq qichwachapi entendichinakusunchik. Yapachaykusunchik hayka nisqanchikmi waranqa kuti waranqa haykataq chay tanto qullqiya wawqillaykuna paykuna. Chaymi chay billón. Chayna qullqiyuqkunatam tayta Donald Trump pusakuykurqa, hakuchik kikikichikwan ya firmana kaptin firmamusunchik, ama riki representantellata representantellawan risaq hinaptinqa kayna wakna wakna kayna parlasaqraq ama chaykanam kikikichikwan risunchik hinaspa Chinata sirichimusunchik qunqurachimusunchik nispa rirqaku. Trump chayna rirqa. Pero nirqanchik puntantaqa kay Iranta riki sirichiyta munarqa, como kay Venezuelata hina. Ya kunancha Venezuelamantapas justo yuyarurani. kay nata riki kay Irán tariki destruiyta munarqa, incluso Venezuelapi mana Madurota chinkarachiptinku Venezuelaqa Estados Unidos makinpiña rikurirun, incluso nichkanña ñuqam ñam gobernani Venezuelataq nichkanmiki kunanqa ñam petroleontapas dueñoyakuykuniña, chay petroleowanmi ñuqaqa guerrata ruwachkani, chay qullqiwanmi guerrata ruwachkani Iranpa contranpi nisparaqmiki. Tin wañurachinku chay ayatolankuta, churin chay wañuq ayatolapa churin riki niykurun, ¿sabes qué? Este igual chayllam kanqa, astawan más más fuerteraq nispan manas qunquranchu, manas sirinchu. Hina llaqta ukupi, hina Irán ukupi kan guerras, hina internamente protestas, huelgas, incluso chaqay riki kay guerrillakunachu o terroristakuna ima sutiwanña chay sutinchaswan chaykunapas rikurikururqa grupo grupo chay chaqwa karqa ukupi hawapi. Iranllataqa riki atacayta munarqaku internamente, externamente, externamente chaqay Israel riki bombardeaparon riki misilkunata y Iranqa mana hawkayanchu. Achka altos mandos militares o chay Guardia Revolucionaria iraní chayna sutiyuq chaypi kaqkuna umakuna wañurun, pero qatiqninkuna allin qarikuna allinta riki nombranakuykusqaku riki chaynatam qayna watamantaraq ayatola nichkarqa. Ñuqa wañukusaq ya kachkanñam qatiqniy, chay qatiqniyta wañurachinqaku pay qatiqniypa qatiqninpas kachkanmi. Chay qatiqniypa qatiqninpa qatiqninpata wañurachinqaku ya qatiqninpas kachkanmi. Ya escalera hina churasqaña kachkan. Alto kaq wichinqa qatiqnin, qatiqnin wichinqa qatiqnin, qatiqnin wichinqa qatiqnin. Igualito altos mandoskunapipas ya altos mandosta imapas pasarunqa ya qatiqnin kachkanña ya chaynata riki nombranakurusqakuña wawqillaykuna. Mana kay Perupi hinachu lawkunapi ahora sí mana este payta hurqurunqa ahora kunanqa pitataq churasun maskasun ya oy wiraqucha hamuy kawaqchu manachu oy mana nispa munaptin ah huknintaña qayan hamuy qam kawaqchu manachu mana chayqa kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna sino ña churanakusqaña riki wak Iranpiqa hinaspa riki kay Irán mana qunquranchu astawan destruirun riki bases militares Trump wak Medio Orientepi chaynallataq riki incluso vecino llaqtakunatapas bombardeaparon riki Qatar, Arabia Saudí, este chaynallataq riki Emiratos Árabes Unidos, Irak, Kuwait llapanta vecinokunatapas Israel umalliykachik Israelpipas nichkanchik lliw destruyeron riki Israeltapas wawqillaykuna pallaykuna manas kanchu ni combustiblipas chay barcowan apaspa chay chay refineriakuna chay chaskiqnin pozokunatapas lliw se destruyerapun riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi kunan ñaka ñakayta recuperakuchkan chaymi Donald Trump riki ruegakurun ya pasyakachun pasyakachun rearme kananpaq allichanakun chaypi reparakuypi kachkanku mientras Iranñataqsi kunanqa imam nichkanmi Irán ya se ha recuperado al 100% nichkankuña mientras Estados Unidosqa manaraq ni Israelpas manaraq ya entonces chaymanta qallarin kay problema. Hinaptin riki masta avanzasunchik porque hora ganawaypaq kachkasqa. Entonces chaymanta qallarin. Entonces Donald Trump rirqa riki mana atirqachu kay Iranta venceruspan tumpa tumpa nalla porque incluso bloqueokuna karqa anchay bloqueopipas kayna pasakun. Mejor chay bloqueoman chayaspaña chay bloqueomantaqa rimasunchik. Bloqueokunapas karun Estrecho Hormuz hinalla kachkan, aunque kichasqa kachkan pero Estados Unidosllapaq, pero wakiqpaq kicharayasqa kakuchkan. Entonces chayna Trump rin riki pusakuykuspa mejor ya ruegakaramusunchik riki yanaparuwasunchik kay Iranpa contranpi Chinata, porque como bloqueo kachkan hinaptin nisunchik ya China bloqueawachkanchikmiki kichananpaq ya yanaparuwayku nispa chay ruegakurirqaku negociokunapas ruegakurirqaku hinaptin gobierno chino totalta humillaron Trumpta chaynallataq empresarionkunatapas chay empresarios billonariostapas wawqillaykuna chay nichkanchik riki imaynam chay alluqucha chay alluquchata riki aqtata castigaruptiki chupuchullantapas piernan ukuchaman churichuykuspa nispa chay yaqa chaynatas aviaramunku. Chinokuna chay empresariokuna regalasqa imakunataya regalarqapas kay visitakunaman riki, imaynam kay llaqtanchikpipas autoridad visitamunchik hinaptinqa punchuta, sombrerotami punchuwan wallqachichkanchik, sombrerowan ruquchichkanchik, chalinakunata kunkanman warkuchkanchik, regalokunata quchkanchik, artesaniataraq imatapas riki, chaynarqaku. Chinokuna, empresario chinokuna seguramente kay visitakunapas aparqataqchik regalocha chayna karqa kan riki regalo qunakuy. Chay regalotapas mana Estados Unidosman apanankuta dejarusqachu. Chay aeropuerto punkupis dejanku chay regalonkutapas hinaspas hinachalla jala makilla kutisqaku. Total humillado kay Donald Trump y sus empresarios mana lograronkuchu kay gobierno chinowan ima arreglo ruwaytapas. Gobierno Trump riki nin China kay Iranmiki bloqueachkan riki este chay Estrecho Hormuz nisqanta yanapawaykuya chay kichananchikpaq. Chinañataq nin, pero ñuqaykuqa normalmi purikuchkaniku, manam ñuqaykuqa ima problemapipas chaypiq kanikuchu nispañataq nin. Bueno, mana chay parte atinchu. Bueno, este Iranmiki kay problema kayna waknata ruran. Bueno, qamkunawanchik chay problemata ruranakunkichik, chaytaq solucionakuychikyá ñuqawan ñuqaykuwan ima problemapas kanchuqaya nin riki. Mana este Iranmiki chay bomba nuclear nisqanta riki rurayta munachkan hinaspan riki chay peligro para la humanidad nispa. Ah, bueno, chay partepiqa riki chaqaya Israelpas bomba nuclearniyuq, qamkunapas yaqay llaqtakuna kachkan bomba nuclearniyuq, Europapipas chaqay kachkan achkallay achka llaqtakuna, chaqaya este Reino Unido, chaqaya Alemania, chaqaya Francia, paykunapas kachkan este bomba nuclearninkunaqa, así que imatam chaytaq michakunkichik, chay llaqtakunapas chay bombantataq ya riki wischuchunku hinaptin riki Irantapas chayna amañay bombata ruwaychu nisunchik, qamkunapas chaqa bombaykichik kakuchkan nispa. Contestakurun. Y manaña imata niptinpas riki chinokuna mana kasunchu wawqillaykuna paykuna, pero nin acuerdos kanman kasqa, pero ima acuerdokunaya chay riki jala makillata kutirachin Trump, mana ni ima negociopas kanchu, eso chay Elon Musk qhawaspan riki nin, bueno, Chinapiqa último modo desarrolladomi, super desarrolladomi kakuchkasqa, ñuqanchikmantaqa llaqtakunapas mamallay mama está modernizado tecnología wakpiqa nispas chay Elon Muskpas riki kutinman kasqa ya. Entonces, ima pasakun wawqillaykuna pallaykuna? Trump chay avionman qispirun jala makilla empresarionkunapiwan periodistankunapiwan, porque kay reunión bilaterales nisqankunamanqa periodistakunatapas pusankumiki. Entonces chay Trump se rabiawan kutisqa riki wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidosman chay avionpi. Maqta rabiawan hinaspansi chaypi parlanku riki, periodistakunawan parlanku, Trump imam kay chinokunaqa kaynataqa niwan burlakuwanchikqa, mana ni alliq chaskiwanchikchu, ima negociotapas ruwamunchikchu. Ahora Donald Trump imatataq ruwasunchik chaynaqa nispa. Hinaspansi chaypi chay avionpi nin, chay periodistakunapa ñawpaqninpi chay avionpi Trump rabian rabiayninpi rimapakusqa kaynata nispa. Kunanmi kunanmi ichaqa chay Irán qhawakunqa, Iranmi chinkanqa. Maqtachatam rabiaramuni wak chinakuna riki mana qunqurachiyta atiptinchik riki, mana riki paykuna munasqanchikta rurayta munankuchu. Chaymi maqta rabiasqa kachkani. Iranpa huchanpim rabia rabiasqa kakuchkani. Kunanmi Irán chinkanqa nispa rimapakuspa kutisqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump. Hinaptin periodistakunaqa mana ahí mismochu chayta riki kutirus chayar porque chayqa riki jueves, viernes o miércoles, jueves karqa reunión bilateral riki kay napiqa kay hayninpa pasaq semanata riki Chinapiqa, China y Trump. Entonces chay kutispalla, entonces chaymantaqa chay periodistakuna riki kachaykamun kayta, ay Trumpmi rabiaspa kutimun. Hinaspanmi kunanmi Irán chinkanqa chaypa sutin mistirimaypi. plan para la extinción dirán, extinción ninanqa imanantaq chinkay rikaw, chaqay rikaw, historiata qhawasunchik, historia del planeta Tierra. Chaqa dinosaurio se ha extinguido ninku rikaw, imanan chay dinosaurokunam chinkarurqa, paqwaychata wañururqa. Chaypaq teoriakuna kan, eso se llama extinción, kunanmi Irán chinkanqa nispa kutisqa. Pero kay periodistakunapas manaya yanqachu chayta publicanku. Manaya yanqachu chayta publicanku, wawqillaykuna paykuna. Mientras chaykuna pasakuchkan, Iranñataq riki Chinawan parlachkanku riki Indiapi, Indiapi kasqa reunión, chaypi paralelo kachkan reunión, chaypi parlakusqaku. Y chaymanta Iranpas kutirun llaqtanman hinaspa riki, bueno, kaynatam Estados Unidos parlakuwanchik, chaynaqa ñuqanchik listollaña suyasunchik nispas. Kunanqa Donald Trumppa umanta preciota churaykun vale 50,000 dólares. Cabeza de Trump. Imaynam Nicolás Maduropaq riki karqa precion churasqa, chay kunan Donald Trumpaq kachkan precion churasqa. Uman valen 50,000 dólares wawqillaykuna panillaykuna o eurospichusmi kachkanpas, pero más o menos chayna cuestachkan. ¿Ya? Entonces, kayna pasakun chay periodistakuna publicarunku riki Donald Trumpmi rabiaspa kutimun kunanmi Irán chinkanqa nispa. ¿Ah? Porque imaynanpi porque kachkan riki kay bloqueo, ¿no? Ya bloqueo kaq estrecho Hormuz, chaymanta kunanqa bloqueayta munachkanku kay huknin estrechota, kaypipas kachkanmiki chay iskay estrechokuna riki, kay islachapi hinamiki kay peninsular ninkumi Arabia Saudí kay muyuriq llaqtachakunata. Kunan kaylla bloqueasqa kachkan, a ver si ponemos, ahí está, y kunan kaytapas bloqueayta munachkanku porque kaypitaq kachkan riki kay Iranpa kastankuna chay guerrillerokuna nin chaykuna kachkan kaypi riki, hinaspaq kaynin canal de Suez ninku chayta riki mana pasanqañachu paqwaycha chay guerra kaqlla qallaykuptinqa nichkanku. Entonces kay Irán chinkachiymanta nisunchu wawqillaykuna paykuna. Hinaptinsi ña riki Trump preparasqaña ciertota Irán chinkananpaq. Irán chinkananpaq kaqaya, incluso kaqay kikin publicaykun kaqaya kay penanpi chay redes sociales nisqanpi wawqillaykuna, claro kaypi kachkan inglespi, pero kay umallanta qhawasunchik, kay umanpi ima nichkanta, ahí está. Donald J. Trump, arroba real Donald Trump, ahí está. Hayqapin asket baytimir hatar también bijam, bueno, inglespiña rimachkani, inglespimi que escribisqa kachkan. Imataq pasakun? Ima nichkantaq kay? Kaypim nin, gobierno, o sea, Trump kaynata publicaykun, gobierno emir de Qatar, príncipe de Arabia Saudí, chaynataq presidente de Emiratos Árabes Unidos, paykunam qayaramuwan kaynata nispa, papay ñiñucha, aunque sea ñawpaqnikipipas qunqurasaqku, ama Iranta atacaychu, papay, ama Iranta atacaychu, atacarunki Iranta hinatinqa ñuqaykutapas qam nichkanki chinkarachisaqmi Iranta nispa. Iranmi listuchallaña suyakuchkan atakikita ñuqaykuta chinkachiwanankupaq. Ama papa Trump, ama atacaychu nispansi ruegakurusqaku. Y Donald Trump chayta publicaron, ari paqarinmi, como kaypi nichkanchik, rabiasqa kutirqa riki llaqtanman, kunanmi Irán chinkanqa nispa, hinaspa preparasqaña armata riki kay Irán atacananpaq. Paqarinmi atacanay karqa, pero kunanmi chay presidentenku, autoridadninku, umanku kay Qatar, Arabia Saudí, Emiratos Árabes Unidos, paykuna qayaramuspa ruegakuruwan. Chaymi suspendirunchik nin wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chaymi suspendirunchik nin. ¿Ah? ¿Ah? Ah, kaq kaypi nichkan Trump suspendieron ataqueta riki chay Iranman ataqueta nisunchik. ¿Ah? Imaynanpi porque Irán se listuchallaña suyasqa. ¿Ah? Sichu misilkuna rikuykamun ya inmediato manaraq chinkaruchkaspam chay misilninchikkunata kacharinanchik sutillam rikurimunqa hinaptinmi lliwcha timpusun ñuqaykupas timpusaqku y Qatar, Emiratos Árabes, Arabia Saudipas timpunqa nispas Irán suyasqa según Nisqankuman hina chaqay nichkan, ¿ah? ¿No? Irán tiene armas antiaéreas para derribar aviones de Estados Unidos. Nikaram chaypi parlaptinku, chay autoridadkunan parlaptinku. ¿Ah? Iransi listuchallaña kachkasqa imakunata atakananpaq. ¿No? Kaypi ña riki willaramunkuña. Primeros atakananku kasqa kay vecinon llaqtakunapi sichum Donald Trump Iranta atakaptinqa chay llaqtakunata. Chay llaqtakuna ukupis atakanan kasqa chay refinerías de petróleo nisqanta, atakanan kasqa kay sistema eléctrico nisqanta, chaynallataq kay estrecho Hormuz nisqantapas iskayninta wichqananpaq listuchallaña suyasqa chay Donald Trumpa ataquinta. Donald Trump atacarunki Irán hinaptinqa kay uran estrechopas wichqakurunqa, manam kay Hormuzllachu, hinaptinmi astawan petróleo subikurunqa. Ah, manaña kunanqa 200 dólaresllamanñachu, hasta el doble subikurunqa Donald Trump ama atacaychu nispa. Hinaptin chaynata willaykuptinku wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan riki sichum chay pasakurunqa iskay semanachallapim chay llaqtakuna llaqta kasqan llaqta kasqantapas qunqakurunqa nispa. Imaynanpi? Porque económicamente fracasarunankupaq kaypi justamente kay Río Rubios ninchu kaypi publicaykaramun, kay huk tweet nisqanta, está Trump está asustado de las defensas aéreas de Irán. Pentágono advirtió a Trump, Irán ahora puede rastrear aviones caza estadounidenses. Más Urán manichkan, más Irán ha mejorado su defensa. ¿Ah? Manam chay ataqueasunchik hinaptin chay ataque funcionarunqachu Donald Trump ama atacaychu nispansi chaqaya altos Pentágono, Pentágono nichka wawqillaykuna pallaykuna chay Pentágono nisunchik chay ministronkuna riki chay huñunakunku chaymi chay Pentágono chaypi parlasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi riki ari chiqapmi chay llaqtakunapa nisqanqa Donald Trump mejor no hay que atacar Irán nispa chaywansi kunan mana Donald Trump atacanchu mana chayllachu kunanpaq rimachkankuña kunan punchawpaq wawqillaykuna kunan sábado 23 de mayo ima nichkantaq chay willakuy chiqapchanaraq kanqa porque chayqa pakasqa willakuyllaraq porque manaraq wakiq medio de comunicación chayta riki investigachkanku ciertochu chay llullachu chay imaynataq porque nichkanku Irán kunan rendikurunñas. Irán mana Iranchu sino Estados Unidos. Irán se rendirachin Estados Unidos anchaynam chay willakuyqa tikranpatañataq willachkasqaykichik mana Iranchu rendikurun sino Estados Unidos se rendikurunña Iranpa contranpi. Estados Unidos si kunan Iranta ruegapayachkan Irán parlasun ya papay niñucha parlasun ya amañay peleasunñachu amañaya pero kay papeltaya firmaykuway nispa ruegapakuchkan pero chay papelpiqa nichkanqa riki manam este Irán qampa munasqaykiya kachun nispachu sino chay armaykitaya deqay chay municionnikikunata fabricayta munachkanki chay bombas nucleares nisqanta chaykunataya deqay nispataqmi nichkan Irán no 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 chayni kapuwan hinaptinmi respetawankichik mana chayqa respetaway munankichik mana chayllachu nichkantaq kay Irán. Sichum Estados Unidos atacaruwanqa hinaptinqa chay misiles nuclearestañam fabricayta qallaykusaq nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Amam Estados Unidos atacawankiñachu manchaqa chay misil nucleartam qallakuykusaq rurayta. Chay miskirachisqa al 90% imaynata chay miskichinkupas 90%. Chaynatam miskirachis hinaspa misil nuclear fabricayta qallakuykusaq. Amam hawayllapas qhawariwankichu amam misillatapas kachariwankichu nispa Irán wawqillaykuna pallaykuna suyachkan. Ahí está, mana chayllachu Estados Unidos riki mandasqataq wawqillaykuna pallaykuna kay Israelwan kuskanchakuykuspa huk grupo paramilitar nisqanta Iranman. Kaypi niwachkanchik Ministerio de Defensa de Inteligencia de Irán ninriki 19 runakunatam hapiruniku paykunam kasqa extranjero Paykunam kay Sistac y Baluchidac llaqtapi chay nakunata riki bombakunata wañuchi bombakunata kachariyta munasqaku wasikunapi llaqtakunapi, seguramente chay autoridadkunapa oficinankunata, porque chay runakunata, chay 19 runakunata sapirunku armayuqtakama. Arsenal nisqan arma, mana riki chay rifle, bala o pistola, mana chaynuq, sino arsenal. Amplio arsenal nichkanraq wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaypi nichkan qaya, Iranmi chay huk grupota riki mandaykurusqaku, qamkunaya chaqwamuychik, qamkunaya bomballatapas tuqyachimuychik, chaypi autoridadkunata wañuchimuychik, sipimuychik nispa riki kantunmanta qallaykamunan karqa, hinaptin Irán chay runakunatapas hapirun. Hapirun wawqillaykuna pallaykuna, chaypi nichkan frustró planes de desestabilizar Irán nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay Pakistán ejércitos kunan punchawta justamente chay pakasqa willakuypim kachkan, chaykuna chiqap chaypi investigaypi kachkanku llapa periodistakuna. Ñuqanchik yacharunchikña chay pakasqa willakuypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna, Pakistansi kunan Iranman yaykurun huk ejército. Huk ejército iraniñataqsi yaykurun Irakman. Chaysi ña incursionkuna qallaykunña hinaspas Irán, o sea, Iranta apoyanqa Pakistán, mana Pakistanqa yaykuchkan guerrawanchu, sino apoyananpaq, Iranta apoyananpaq. Iranñataqsi Irak naman, Irakman, claro, Irakman chayñataq chay vecino llaqtakunaman avanzachkan wawqillaykuna pallaykuna nichkan, paykuna seguramente imatay ruranqaku base militarta chay vecino llaqtakunapi churanqakupas, no sé imaya kanqapas, chayqa pakasqallaraq kachkan uqay kay semana chiqapchakurunman wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana atirunchu riki kay Donald Trump chay Irán chinkarachiyta kay semanata, porque kay lunes, martesta riki ya chinkarunaña karqa Irán yapatawan. Porque mayna rabiasqaya riki Chinamanta kutirqa chay Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki mana atirunchu hinaspas kunanqa ya, mejor ya buquinchiktaña petroleonchik mandasunchik. Pero chay buque petrolero ya richun nawan escolta nisqanwan. Hinaptin ya escoltachun chay machu machu portaavion, portaaviones Abraham Lincoln nichu chaychu, chay hukninchu kachkanpas chay. Hinaspa kimsa buques de guerra chaysi qhipanta risqa como guardaespalda kay buque petrolero qhipanta wawqillaykuna pallaykuna. Karu qhipata riki chayna kay buque petrolero defendiysinanpaq chay portaaviones rirqa, nada qhipachallanta huk buque de guerra risqa y más qhipachatañataq iskay buquekuna risqa, tawa wawqillaykuna pallaykuna. Quizá kayta manchakuspaqa Irán manapas atakawasunchu, bueno, chay buque petrolerota atakaptinqa ñuqanchik riki maymantam chay ataque lluqsimuchkan chayta riki bombardearusunchik nispa. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Irán kayta piensan riki, bueno, chay buque petrolerota bombardearusunchik, ahí no va a pasar nada porque quizá disimulanqakupas, manam chay buque petrolero ñuqaykupachu nispapas disimulanqaku o hukta mandamunqa o atakachkaptinchik atakawasun, entonces imata ruwasunchik? Mana chay escoltanta chay qhipan qatiqta atakasunchikqa nispa qhipan qatiqta atakarunku tawa misilwan wawqillaykuna pallaykuna. Chay misilkunas huk último riqa chayarun chayman, pero chay puntan misilkunapas, puntan riq misilkunapas chay altunpis tuqyasqa. Hinaptinsi chay altunpi tuqyaruptin chay pedazochankuna riki, porque chay misilkunaqa fierromanta ruwasqa, chay fierro riki chiqin wawqillaykuna pallaykuna, ñutu ñutuchaman chay ñutuchakuna wichispansi chay radarkunata hapirun, runakunata hapirun, wakiqta wañurachin, wakiqtañataq kirisqata dejaron. Chay nichkan riki más de 30 personas heridos y fallecidos chay buquepi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay buque buque riki ña riki kayaqa destruisqa hinaña, pero purichaqraq riki mana total destruidochu, mejor qhipaman suchun. Manchakuymantas kunanqa ñuqanchiktan chaqa qhawapayamuwachkanchik nispas chay napas chay buque portaavionpas qipaman kutin. Chaynallataq chay petroleropas petroleropas sapallanña rikurirun chay escoltankunata riki atacaron kay Irán hinaptinsi munay mana munay huk lawmanña qiwin timunninta hinaspansi kutikun wawqillaykuna pallaykuna chay buque petrolero. Kaypi riki imata rurayta munarqa kay Estados Unidos riki chay bloqueo nisqanta kichayta munarqa. Sichum kay buque petrolero pasarunman karqa hinaspaqa Donald Trump riki alabakuykunman karqa ya Irán este bloqueoqa ñam kichasqaña chay estrecho Hormuz chaytam wichqarqaku ñam chayta kicharunchikña kaqay petroleroyku pasarunña nispa alabakunan kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna pero mana atirunchu. Mana atirunchu kutirun. Pero kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakuchkan? Normalsi chay estrecho de Hormuz nisqanta purichkan buquekunaqa. Kaqay nichkan Iransi kunan punchaw pasarachin 35 buqueta chay estrecho Hormuzninta. Huk punchawchallapa 35 machu machu chay buques petrolerosi pasarunña petroleoman. Petróleo qipikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Porque ña ninchikña kay estrecho Hormuzqa kicharayasqa kachkan wakiq llaqtakunapaq, incluso nirqami pasaq programakunapi nirqanchikña Iranmi nichkan vecinon llaqtakunata wakiq llaqtakunatapas ya Estados Unidosmanta karunchakuychik. Ña chay bases militares kachkan llaqtaykichikkunapi amaña chaskiychikñachu Estados Unidosta. Chayta ruwankichik hinaspaqa normal hamukuychik petróleo waqay yanqaña usukuchkan chayta qipikuychik, pero sichum qamkuna ukupi kachkan bases militares estadounidenses, qamkuna hina Estados Unidoskunata chaskikunkichikraq, manam pasanqachu Estados Unidospa petrolero ni qamkunapapas nispa niykutinmiki Españamanta qallaykus España kamaspuni nin ya señores Estados Unidos ñuqayku petroleotam necesitaniku Estados Unidos manam avionnikikuna pasanan kayman tiyamunanñachu kachkan basekikunapas chaymantapas pusakuy nispas nirun. Chaynataq wakiq llaqtakunapas Europapi nirun wawqillak chay paykunapaqa normalsi buquinkuna yaykuchkan kay Estrecho Hormuzninta chay petróleo qipikuq normal. Estados Unidosllapaq mana kicharayanchu chaqay Estados Unidos riki alabakuyta munarqa chaqay kicharunchikña ñuqaykupa chay buqueykupas chaqaya pasarunña nispa riki alabakunan karqa hinachkaptin chaqaya buquillantaqa riki chay qipan riq chay guardaespaldanta chaypa sutin riki buque escolta buque escolta chay escoltanta destruirapun wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan riki kay Medio Orientepi wawqichallay panchallay kaqaya chay mana chayllachu Reino Unidopas ruegakurunñas tayta Putinta riki tayta Putincito papay ñiñucha chay petroleoykitay rantikuwayku chay sancionarqaykiku ari Estados Unidos umallitinmi sancionarqaykiku amañaya sanción kachunñachu ya nispansi kunan Reino Unidopas kaqay kay dibujochapi kay dibujochaqa manay ciertochu sino kay dibujochaqa dibujochallaya. Pero yaqa chaynasa pasakurun kaqa kay phunqurachkan kay dibujocha qhawasqanchikpi hinaqa. Ña Reino Unido chay Gran Bretaña nisqan paykuna ña ruegakurunña riki como mana Estados Unidos atinchu kay Estrecho Hormuz kichayta mana kay Iranta riki qunqurachiyta atinchu kay Venezuelata hina hinaptin wawqillaykuna pallaykuna ña ruegapakuchkanña. Y kayllapitaq justo yuyachkaspalla nisunchik wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakuchkan huk kay Donald Trump si wawqillaykuna pallaykuna kaynata rimasqa simisapa kikillan simisapa riki rimarun ima reunionmancha risqapas chay reunionman riptinsi kayna tapuptinku alabakurusqa. Kay Venezuela petroleota rantikuspam chay qullqi kakuchkan mana riki Venezuelaman entregachkan completotachu Venezuelamanta riki nada nada pagaykuspa apakuchkan riki suwakuypaq suwakuypaq chay suwakusqan chay Venezuelamanta chay suwakusqan petróleo qullqiwansi kay Iranta atacasqa wawqillaykuna pallaykuna. chay qullqi sirvikun chay Irán atacananpaq. Kikin chaynata riman Donald Trump mana kayqa yanqa chiqnikuspachu o ninmi ninman sino chaqaya grabasqa kachkan incluso audio pero chay grabasqataqa mana riki atisunchu entendiyta porque kachkan inglespi riki wawqillaykuna pallaykuna inglespi rimachkan riki. Entonces pero chaynatas rimasqa chay traduciqninkuna chay idioma riqsiqkuna riki nin chay wiraqucham alabakurun chay simisapa riki payqa ya ve kaynata waknata rurachkanchik nispa riki rimarun wawqillaykuna pallaykuna manaña pakanñachu. Venezuelamanta qichusqanchik chay petróleo qullqiwanmi kunan riki armakunata rantiykunchik chaymi servikuchkan kay Irán atacananchikpaq nispa rimasqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, tukupananchikpaq kaytaq pasachkan. Ña ninchikña kay Donald Trumpmi chay Xi Jinping kay presidente chinowan riki parlasqa riki hayninpa semanata. Kay semanatañataq tayta Putin chay Xi Jinpingwan parlakurun wawqi. Paykunas eso siqa amigucha pura miskichikunku parlayta wawqillaykuna pallaykuna kay kaypi incluso publicacionpa nichkan. Kunanqa Putinmanñam tuparun. Donald Trump ripukun chupanta piernanman churaykuspa Putinñataqmi chayarun qharichallaña. Tayta Xi Jinpingpas chaskiykun qhari qharichallaña asi asi a. Tayta Trumptam riki qunqurachini nispansi asi asi tayta Putinman willanman kasqa nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya riki kay Vladimir Putin parlakun kay Xi Jinpingwan kay semanata. Donald Trumpta primero chaskirun hinas kay semanata qayninpi semanata chay chaskirqa riki yachanchik chayta y kay semanatañataq Putinta chaskikuykun chaypis parlakunku wawqillaykuna pallaykuna kunan ya riki kayta wakta rurasunchik Iranta ya yanapasunchik chaysi Iranpas kunanqa armakurunña ña recuperanña recuperakurunña chay capacidad misilística nisqanta, o sea misilninkuna más modernokunaña más largo alcance nisqan más potentekunaña kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chaynata nichkanku a. Chay misilmanta rimaspaqa hasta napipas este no sé kaypichu churasun paqarinchu imasun imaynaya pero Cubapas ñas fabricachkanña dronkunata, drones de 10,000 dólares, 10,000 dólares chanichan drones de guerratas fabricachkanña Cubapi con apoyo de China y Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Yaqañas yaqa 36 ninchu chayna drontañas fabricarunku chaysi kay semanakunata 300man haypachinqaku. Incluso ñachusmi hayparunña kanpas 300man wawqillaykuna paykuna 300 dron. Hinaptin nichkan sichum Estados Unidos kay Cubata atacamunqa hinaptinqa ñuqaykupas dronta kachaykusaqku kay Californiachu manam nama este Florida, Californiaqa waklaw Pacificopim kachkan manaypiraq Florida, Floridam kachkan chimpachallan riki wawqillaykuna paykuna. Ta Florida, a un pasito nomás, Floridam riki chay misilkunata chaskikunqa nispas Cubapas listuchallaña suyachkan wawqillaykuna paykuna. Y chaykunatas parlan riki kay na Putinwan Xi Jinping wawqichallay panchallay. Iskaynin chaykunata parlakunku. Kay imaynam kay na yanapanankupaq kay Irán yanapanankupaq ama wichirunanpaq y parlankutaq Cuba yanapanankupaq. Chaynallataq Putinqa ña nichkanña Donald Trump chay tayta Madurota kachariy de una vez kachariy nispas riki kay semanata hikutasqa imatam chay watarayachinki yanqa llullawan yanqamanta. Icha delitonta tarirunkiñachu, a ver chay deliton kaptinqa allintaqchiki, pero mana tarispaq kachariña de una vez nispas hikutachkan chaykuna pasakuchkan. Wawqillaykuna pallaykuna paykunas rimanku riki chay seguridad global nisqanmanta. Incluso riki kunan manaña Estados Unidos kasuy kanñachu, wawqi paqway ni kasuy kanñachu. Total riki kay Estados Unidosta kunan waqachichkanku, pero Estados Unidos nichkan riki, manam ñuqaykuqa riki hinachallaqa rindikurusaqkuchu, guerrawan guerrawan Iranta miki hikutasunchik, Venezuelata kitarunikuña. Kunanqa kay continente americanopiñataq hallakuykun rikaw. Kay este Colombia, chayñataq Bolivia, chayta dueñoyta munachkan, Perúqa riki entregasqam kachkanchik Estados Unidos makinman. Por ejemplo, Argentina, chaytapas paqariña chay rimasunchik, Argentinapas Estados Unidosman entregan, ya es Argentina también estado número 52 de Estados Unidos, wawqillaykuna paykuna, chaynata Milei firmakuykun papelta nichkankumiki, lamar quchata entregayku Estados Unidos. Entonces, nichkanku chay pakasqa willakuypi kay Estados Unidos peleachkaspalla riki chinkanqa. Pero Estados Unidosqa manaya chay chinkananraykuchu chay peleanqa, sino hinalla patrón kananpaq. Chay patrón kayninta mana perderunanpaqsi guerrata, guerrata, guerrata riki ruranqa. Mientras kay wakin llaqtakunaqa ima nichkantaq kaq kaypi nichkan rikaw. Putin y Xi Jinping sellan alianza total. Tras 20 años de amistad y sacuden Occidente. Kunanqa eje mundial, kunanqa Estados Unidos ya fue, ya nichkanku kay China visitarusqanwan, amapas visitanmanchu karqa Chinata. Kay China visitarusqanwan Estados Unidos astawan fracasaron. Ya no es dueño del mundo, wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos. Chaysi kay semanatapas chaqaya riki kay ima sutin? Turquía, mamalla mama sutinta chaqa. Turquía imanintaq ya ñuqaykupas dolarta ya dejasaqkuña chaynaqa nispas nichkankuña kay semanapaq wawqillayku pallayku Turquiapas. Así que ya se viene fin de Estados Unidos nichkan, pero Estados Unidos hinalla umallakuchkan riki manam ñuqanchikqa hinallaqa chinkasunchu. Maykamapas risunmi kaq kaypi kachkan kaynanpaq niq. Xi Jinping ninriki kunanqa llaqta kay pacha nisunchik mana llaqtachu, sino claro llaqtamanta rimaspapas kay pachapi llaqtakuna, llapa llaqtakuna kunanqa kawsakusunchik manaña Estados Unidos niyuqñam nispa nichkanku. Ahí está, mister imaypi ima nichkanta. Xi Jinping le recuerda al mundo, el planeta puede seguir adelante, pero sin Estados Unidos. ¿Ah? Sin Estados Unidos. ¿Ah? Entonces, kaqayri que imatam paykuna chay tratado ruraykunku kay China, Chinawan kay tayta Putin 25 aniversario de Tratado de Buena Vecindad, Amistad, Cooperación de Países. Chayna Bueno, ya son ya 9:30 wawqillaykuna pallaykuna paqarinña chay Mileymanta wakiqkunanta rimachkasunchik. Entonces, hoy día ha habido buena noticia, Estados Unidos se kunanqa riki ña chinkay qallariypiña tarikullachkan nichkanku chinkay qallariypiña. Chaysi riki imaynam chay wañuy patanpi runa últimos suspiros chayllatañas rurachkan. Kunanqa China más Rusia kunanqa dueños del mundo wawqillaykuna pallaykuna. Iranpas kunanqa qharichallaña kachkan rikaw qharichallaña. Cubapas qhari tukurunña wawqillaykuna pallaykuna. Cubapas listuchallaña misilwan suyachkan ya Estados Unidos. Mandamuwayá riki a ver listuchallaña misilniykuna suyakuchkan ya tenemos ya más de 300 moscos bombawan qipichisqa chay dronkunaya chay dronmiki chay chuspichakuna. Kimsa pachak dronkunam chuspikunam suyakuchkan listuchallaña atakawankiku tenqa chay chuspichakunatachik mandaykusaqku ñuqaykuñataq Floridaman y kay qanan llaqtachakunaman hasta palacioykikamapas mandarusaqkuchiki. Así que pórtate bonito Estados Unidos nispas Cubapas kunanqa qhari tukurunña wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaykamalla kay willakuy wawqichalay panchalay kachkanraq rimananchikpaq, pero ya son 9:31 de la noche, llumpaytan tardearonchik. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.